Trysor gan Gill Jones. Mae nifer fawr ohonoch yn perereindota i Machynlleth bob mis Mai i'r wyl haf. Ond tybed faint ohonoch sydd wedi manteisio ar y cyfle i ymweld â'r Tabernacl a MOMA Machynlleth. Lleolir y ganolfan hon i'r celfyddydau a'r rheol Penrallt, ac mae'n drysor hynod bwysig i ni yma yn y canolbarth ac yn wir i Gymru gyfan. 20 mlynedd yn ôl prynwyd hen gapel Wesleyaidd y Tabernacl gan ŵr ifanc lleol o'r enw Andrew Lambert, gyda'r bwriad o greu canolfan ar gyfer y celfyddydau perfformio. Ar ôl sefydlu elusen ymddiriedolaeth y Tabernacl a llawer o waith caled, fe agorwyd y Tabernacl yn 1986. Dros y blynyddoedd ychwanegwyd rhagor o adeiladau at y ganolfan a'r datblygiad diweddaraf oedd trawsnewid yr hen danerdy lleol yn ofod bendigedig i arddangos cerflunwaith. Erbyn hyn, mae'r Tabernacl yn gartref i awditoriwm neu neuadd gyngerdd hyfryd a lle i gynulleidfa o 300 fwynhau'r acwstig perffaith sydd ymysg y gorau ym Mhrydain. Cynhelir cyngherddau a digwyddiadau cyson, ac yma bydd clwb cerdd Machynlleth yn cyfarfod yn ystod misoedd y Gaeaf. Prif ddigwyddiad y flwyddyn ydy Gwyl Machynlleth a gynhelir bob mis Awst. Dyma wythnos lawn o ddathlu cerddoriaeth, diwylliant a threftadaeth Gymreig a rhyngwladol, yn gyngherddau Cymreig, gwerin, clasurol a jazz, a darlithoedd a sgyrsiau o'r safon uchaf. Mae cerddorion byd enwog wedi ymddangos ar lwyfan y Tabernacl. Yn ei plith mae Willard White, Llyr Williams a Bryn Terfel. Yn ystod yr wyl dyfernir gwobr glyndŵr i unigolion sydd wedi gwneud cyfraniad neilltuol i'r celfyddydau yng Nghymru, yn gerddorion, artistiaid neu lenorion. Mae rhestr hirfaith o gyn-enillwyr yn cynnwys enwau fel Mary Lloyd Jones, Robert Arwyn, Ellery Mills, Cyffin Williams, Gerallt Lloyd Owen ac Elinor Bennett. Mae ymddiriedolaeth y Tabernacl yn cynnig ysgoloriaeth o hyd at 500 punt i ieuenctid lleol sy'n symud ymlaen i astudio Cymraeg, Saesneg neu'r celfyddydau mewn coleg, a bydd enillwyr yr ysgoloriaeth yn cael ei gwobrwyo yn ystod yr wyl. Yn ogystal â'r neuadd gyngerdd, mae MOMA Machynlleth yn cynnwys 7 oriel arddangos. Mae mynediad i'r orielau hyn yn rhad ac am ddim, a bydd yr arddangosfeydd amrywiol yn newid yn gyson. Trefnir rhai arddangosfeydd ar themau arbennig. Llynedd cynhaliwyd 2 arddangosfa lwyddiannus iawn, un ar Laura Ashley ac un i ddathlu canmlwyddiant cyflwyno deiseb heddwch i arlywydd yr Unol Daleithiau a ran Merched Cymru. Ym mis Mehefin cynhelir cystadleuaeth gelf flynyddol sy'n boblogaidd dros ben ac yn agored i bawb. Mae gan MOMA gasgliad o dros 500 o weithiau celf gan artistiaid yn byw ac yn gweithio yng Nghymru yn ystod yr 20fed a'r 11fed ganrif ar 20. Ac yn ei plith mae gweithiau artistiaid fel Kevin Sainot, Kevin Burgess, Ian Phillips a Cyffin Williams. Gellir gweld y gweithiau arbennig hyn drwy drefniant y blaen llaw.
Y gobaith ar gyfer y dyfodol yw y gellir addasu adeilad ychwanegol ar y safle, yn lle pwrpasol a diogel i gadw'r gweithiau gwerthfawr hyn sy'n rhan o'n treftadaeth. Yn ogystal â'r orielau a'r neuadd gyngerdd, mae ystafelloedd ymarfer, ystafelloedd ar gyfer gweithdai, caffi a siop ar y safle. Mae mwy na digon i'ch difyru yma, felly tro nesaf byddwch yn ymweld â Machynlleth, cofiwch neilltuo chydig o amser i alw yn y Tabernacl. Chewch chi moch siomi. Ym mis Tachwedd, bydd y Tabernacl yn dathlu 20 mlynedd ers pan brynwyd y capel, a bydd cyfle i weld ffilm ddogfen yn olrhain hanes sefydlu'r adnodd eithriadol hwn. Rydyn ni mor ffodus i'w gael yma yn Machynlleth. Mawr yw ein diolch i Andrew Lambert am ei weledigaeth gwych a'i frwdfrydedd dros y blynyddoedd. Gill Jones.